Dwi'n aelod o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a dwi'n astudio yma yn y Drindod Dewi Sant. Do'n i'm eisiau mynd i'r rhywle rhy fawr, felly unwaith eisiau ddod yma a cwrdd â'r bobl, ardal Cymraeg, pobl yn siarad Cymraeg, pobl jyst yn andros o ffeind yma, nes i benderfynu sydd fi'n a dyma'r lle i fi. Mae'n bosib wneud 100% o'r gwrs drwy gyfrwng Gymraeg. Y flwyddyn gyntaf, Cymraeg ydy'r unig, yr unig ffordd ti'n gallu gwneud y pynciau drwy'r iaith, dim ond drwy Cymraeg. Wedyn, yr ail flwyddyn sy'n cael pigod y modules, ond i fi'n bersonol, Cymraeg fyddai'n gwneud drwy gydol y cwrs. Mae'n iaith gyntaf ydi o, iaith naturiol. Dwi'n mwy gyfforddus yn y Gymraeg na'r Saesneg, ac felly mae'r pres mae dwi wedi derbyn yn mynd fod yn fydd iawn i mi brynu llyfrau Cymraeg ac i astudio drwy fy nghyfrwng naturiol sef y iaith Cymraeg. Enw i Gareth Taylor. Dwi'n astudio deiryddiaeth fan hyn yn Abertawe ar yn aelod o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae astudio rhan trwy Cymraeg yn agor opsiynau. Wrth 7 mis fi wedi treulio fan hyn yn Abertawe, fi wedi gweld bod yr opsiynau ar gael trwy Cymraeg lot fwy eang na beth sy'n gael trwy Saesneg. Un o'r modiwlau fi'n gwneud trwy Cymraeg yw Amgylchedd Cymru. Mae hwn yn cynnwys darlith trwy dull fideo, lle mae darlithydd o Aberystwyth, Abertawe a Bangor wedi dod at gilydd a maen nhw'n gwneud un fideo. Mae pob darlith wedyn cael ei drosglwyddo i pob brifysgol sy'n gwneud y modiwl un, sef Aberystwyth, Bangor a Abertawe. Mae'r modiwl un wedyn cael ei roi ar wefan y porth. Mae wefan y porth yn help mawr i ni gan bod y modiwl ni'n gwneud trwy Cymraeg, mae pob darlith cael ei roi ar hwnna gyda erthyglau trwy Cymraeg, snippets o gwersyllifau trwy'r Cymraeg a unrhyw beth arall yna helpu. Enw fi Meryl Jones, rwy'n aelod o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac dwi'n mynychu Prifysgol Aberystwyth. Ni'n dod lawr i Abertawe i wneud modiwl methodoleg maes. Ni'n cael y cyfle i gwrdd â bobl o ysgolion eraill sy'n astudio'r un modiwl yn ni. Ni'n cael y cyfle i fynd i'r amgueddfa a mynd ar trip mewn cwch prynawn hyn. A byddwn ni'n cael cyfle i bod allan ar tir bori yn fel testio priddau. Dwi'n aelod o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yma yn Prifysgol Morgannwg yr Edrym. Fi'n gobeithio mynd mas i gweithio mewn y diwydiant Cymraeg pan fi wedi gorffen prifysgol, felly mae fe'n dda iawn i cadw iaith fi yn mynd oherwydd o'n i'n siarad lot o fe yn ysgol uwchradd. Mae'n amlwg ni'n dod i prifysgol, mae'n mynd yn tipyn bach yn llai, ond drwy astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, mae fe hefyd yn cadw fi gallu siarad Cymraeg gyda tiwtorion a pethau fel ni, a hefyd gwellhau iaith fi hefyd.